Kanbanwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugban na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Ano pa man padingnal, Biyernes na naman baga. Viva Señor Santo Cristo Natural Weekend. Petsa 17 Oktubre 2025. Sa paghampang takan kasiributan, ang mahal na Diyos, enot permisa gabos, happy birthday sa mga nagkukumplean yung unyan. Tingog Kanbanwaan na tabian sa indong naantabayanan, sundo sa nakitang 10, ngunyan sa naman na Friday. May may recovery program. Yung ano ba yun? DNR ba yun? Basta may recovery may yung DAR yan. Thank you so much. Yung Department of Agrarian Reform. Yan, tabi ano? Kaya hanggang 10 a.m. lang kita, kasabay ang tropa. Good morning, Albay District, Washington Drive. Puting Daga, Maray na Agaman. Diyan sa Tula-Tula. Kumusta dyan ang grupo na Madam Jocelyn Broqueza? Yung mahal na esposa ni Sir Teng Broqueza kan Albay Albay Provincial Hospital. Yan. Morning. And dyan sa San Roque Palan, sarong paraan tabay ta dyan, ha? Sa nagkapirang paraan tabay ta dyan, dayupot sa DCGB si Panfilo Cervantes. Panfilo Cervantes. Good morning tabi dyan sa Purok 1 kan San Roque, Legazpi City. Familia ni Panfilo Cervantes. Siyempre so amigo ta from Masbate and Legazpi, di Salbay, Sir Boying Parcon. Maray na aga tabi Sir Boying Parcon. Long time no see, no chika-chika. O dyan man tabi sa National Grid Corporation of the Philippines, MTDB Daraga. Maray na aga sa Indo. Listening sinda, si 4624. Morning. Yan sa Bicol International Airport, yung tropa ta dyan, si Sir Edwin Ala. Morning, Sir Edwin. Yung mga taxi dyan, Grab, UV Express. Maray na aga kay Madam Pilar Akhende dyan sa Good Luck na Novelty and sa Gold Street. Sa gabos-gabos dyan yung mga men and women, mga nasa Gold Street, sa Good Luck. Morning kay Sir June dyan sa Gold Street. Sir Danny Garcia is listening. Sir Danny, good morning, Sir Danny Garcia. Ano lamang ang pinagsisibut-sibutan, Sir Danny? And syempre, magiging katuwang tadyan sa luwas ang news team. Mega Force Patrol, Papa Charlie Aike. Mabuhay katabi, Papa Charlie Aike. Morning, Papa Charlie. Pading Jimmy, ang samuyang chief reporter, Pading Jomar, kumpadreng Al, si Joshua, si Angel, si Karen. News team ta dyan, and sa Manibela dyan sa samuyang 4-wheel drive na pick up. Naggigirang-girang sa kaputian yung Toyota Hilux 4-wheel drive. Si Henry Mata, ang samuya dyan na piloto. Kapartner ko sa control technical, main control, si Padingnal Baldo, kan Jigs Baldo Wielding Shop.
Daraga, the home of Senyor Santo Cristo. Pasalamat kay Senyor Santo Cristo, ha. Diyan sa Kwasay Paris, diyan sa Dapdap kan Daraga. Iguaman tabi sa Sitio Santo Cristo kan Barangay San Roque, Daraga. Digdi naman sa Dapdap, Legazpi City yan. News Director Mar, yaon dyan sa newsroom. The ever reliable News Director Mar Dela. And siyempre si Ma'am Sia Leron. Si Karen o kaya si Nicole Ann Gloriani. Si Jen na nakamonitor man yan. Si Jen, tsagkod si Jimos Barrios. Sinda po ang Minaso Romada kan nagkakadarangog din dong istorya, news breaks and major newscast sa DCGB and nagkakabara sa po dyan sa samuyang social media platform ang DCGB News Online. Ang satuyang navigator sa internet lanes yaon dyan si Jerome Nico Martinez. Para po sa broadcast kan DCGB sa internet worldwide netwide. Kaya nadadangog kita sa radyo na hihiling pa sa internet worldwide netwide. Sabay po yan tabi. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo. Ang sa indong public information officer ng bayan. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan sa DCGB. Yan, si Pio Fernandez. Pio Fernandez sa Tingog Kanbanwaan sa DCGB. Pio Fernandez. My little soda pop. Ang pipi mo, ang pipi ko, siya si Papa P. Tingog Kanbanwaan, Pio Fernandez. Good morning, Bicolandia. Ayan, Sir Atuli, morning dyan sa Petron Top Gas Gasula sa Daraga. Morning, Petron Top Gas Gasula. And siyempre kay Madam Rose Azul. Morning, Madam Rose. Buda kay Madam Pita Pakres. Yan, si Ramon Su Chil Taho. Yan, nakatry na kamong Chil Taho. Ayan, si Sara Madam Pita Pakres na. Sayang, dahil ka mo ning pwesto tabi Madam Pita, dyan sa Boulevard, sa food lane, dyan bagay sa may obelisk. Sayang sain sinda makon yan, sain ka mo makakakuha ka yan, ha? May naghapot tabi yung Chil Taho. Mag-apply da sinda. Sira po tong Chil Taho, Pwede man siguro online mag-order sa inyo. Chil Taho. Sir Doc Glenn Thaddeus Isip? Sir Doc Glenn, may mga bago ka pala na nag-abot naman na vanilla, long playing pati. Nahiling ko baga sa Facebook. Pinagbubuksan mo so package. Mga long playing ito tabi, Doc Glenn. Na sa imong pinagbukasan, music enthusiast ini si Doc Glenn ang sa iyang setup is using yung turntable and then vinyl yung mga plaka na ngunyan tabi, rare na yan. Ang setup nan costs thousands and thousands of pesos, pati na ang paghanap mo ni mga plaka ngunyan. Mga plaka ka ito, tapos naka quadrasonic katabi, Doc Glenn, magayunon yan na pagdangugon. Crispy, tapos di siya masyadong arugakan digital production na sobra nakalinig, maog makapag vinyl ta paminsan nadadangog mo so sa good, nadadangog mo so medyo sakbit kan gitara, so kalansing kan cymbals, Doc Glenn tabi na Thaddeus Isip. Good morning tabi sa imo. Long playing dabo da 45 singles, yugon mo ang Doc Glenn. Si Ramon gayon magsuro sounds. Weekend bagangon yan Doc Glenn, pagkatapos kunyan quadrasonic.
Yan, 680 nagadangog sa ginubatan. Maurag talagang kanta mo sa tonosan voltage 5. Pipi mo, ang pipi ko. Siya si Papa P. Ang pipi na malinis. Ang pipi na maasahan. Ang pipi na pagkakatiwalaan. Hanguling pipi na birhen. Papa Pio Fernandez. Salamat tabi. Digdi sa taga-ginubatan si 0680. Good morning. Bueno, tabi, we pray. Si Ramil, tabi. Bagyong Ramil. Ayao na po sa laog kan teritoryo kan Pilipinas. I-explikar na lang sa abot man kan sa tuyang makakaya in layman's term. Yung pahayag po, bulletin and sitwasyon kan pag-asa o kaya kan bagyo. We pray na sana dai na ini magkusog pa si Ramil tana sa kadagatan pa pagkatapos maluya ang dalagan padingnal yaong pa sa dagat Pasifiko pero sa laog na kan teritoryo kan Pilipinas sa katapag maluya baga ang dalagan yaong ka pa sa kadagatan ang medisina po kan bagyo ang alisngaw kan dagat kung mahaloy ka diyan gustong sabihon, nagtitipon pa ning fuwersa. Ang release nga ni kan pag-asa sa indang bulletin, daining kumpirang kilometrahe kada oras pa dingnal bako, moving slowly sana. At least for now, west-northwest. West-northwest. Ang direksyon niya, and ang dalagan, maluya, dahil nga ni nagbugtak ning numero kong piraso pag-asa. Slowly. So, ang downside kayan pag maluyang hiro dyan sa dagat, haloy na yaon dyan sa kadagatan, sigaan sigop kaan ning alisngaw kan dagat kung mainit, iyon ang bitamina kan bagyo. Pagkatapos nagkunyan sinda, nagtitipon pa, nagkukumpul-kumpul pa. Now, moving slowly ni west-northwest, kung imahin na ron niya ito tabi ang mapa kang Pilipinas, nasa tuong parto yan kan Bicol sa kadagatan. Ngunyan, sana po ining amihan, kumpadring nal, medyo kumibrada ning diit na magluya yung amihan. Ang paros tabaga ngunyan, ang weather system taan paros, hale sa norte-este. Yan. So, ang parosali dyan sa itaas ta sa may iste, ang bagyo, kung magparakusog ining amihan, tibaad idoon pababa padingal. Although ngunyan tabi, ang sa iyang coordinates, yung mga nagpa-plotting tabi nasa 14 punto kumpira na po yan. 14, medyo halangkaw ning dit sa tuya digdi sa Bicol. Kaya nga ni baga yung, halangkaw ning dit sa Bicol. Halangkaw ning diit kung ang reference point niya to is Albay and Legazpi. Nasa 14 punto something na tabi siya. Kaya lang, sana dai kumusugan amihan, takun kumusug ang amihan, tibaad magbaba ini. Harayo pa. Kung magkusugan amihan, harayo pa subagyo, iduon siya pababa, mawala, baan maging weste, nako, tibaad sa kubon kita. Taas ugnaw, tabi, ang kunyan, ang direksyon niya, as projected by pag-asa, day kita tabi matuod na magparalaom sa mga nahihiling ta dyan sa Facebook na kunsuro si Isay na sana na mga grupo pa dingnal may mga Philippine weather system na, may panahon ngayon, iyo suhuhugutot ng ipopost, i-repost, day po tabi, because bako yan mga official, tuodon tanan na pag-asa tabi Now, sabi kan pag-asa tabi, kung ma-maintainer ang direksyon na ini, ang norte-este kan katanduanes medyo masasakob ng diit sa cone of uncertainty. In fact nga ni kita, nasa signal number 1 na po yung na mga norte-esting parte kan Albay, buda kan katanduanes. Ang distansya nga ni kan sa tuyang bagyong iyan is nasa sobra pa sa 1,000. Now, yaon duman nakalaog sa cone of uncertainty, medyo roll up was Albay, so katanduanes po, so northern portion kan katanduanes, nasa cone of uncertainty. Yan na cone of uncertainty, nahiling nindo dyan sa Facebook,
iyan so kurit baga na gari kunyan gari apaning kunyanin ice cream na baliktad, apaning ice cream na gari imbudo yan. Sadit tapos minapadakula patuo, palaba, palaba sa kuduman sa itaas. Cone nga ni gari apa yan. Pwedeng bumirik ang patuo o pawala or patuo. Yan ang pigapod na cone of uncertainty. Minabirik yan patuo, minabirik pawala ang bagyo. Depende po sa sitwasyon kan panahon. So, we pray tabi na sana po matunaw na ang bagyong inaramil, buda itong amihan, day magparakusog, lumuya, kumibrada lugod siya, panorte-este, daing tamaan ng lugar digdi sa Pilipinas. Ano? So, yan tabi, in simple layman's term, ang explanation kan bagyong yan na si Ramil. Ano? Mga di po kita, asin magpreparar. Sige, may mga istorya na kita dyan sa luwas, ilaog ta si Joshua Bino. Check ang linya padingnal, check ang linya. Okay ba? Sige. Joshua Bino on the spot report. Ipasat ang ere kay Joshua. Joshua Bino on the spot report. Joshua, thanks for waiting. Good morning and go ahead now. Yes, good morning, Tabi Serpillo. Good morning sa mga parantabay. Gustong tabangan kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay ang mga residente kan munisipyo na mga stroke na Tabi Serpillo. May programang pinagdisenyo ang lokal na gobyerno na sa mga barangay health workers, kaya mga BHW sa mga manlain-lain na barangay kan Daraga, magsasairarom tabi Serpillo sa magkakanigong training at pagkatapos kini sinda na itong makondusir din libreng kumbaga rehabilitation session sa mga stroke patients sa sindang mga nasasakupan na lugar. Doon kay Mayor Duterte, panahon pa kan kampanya na reparo niya na kadakul palan ang mga stroke patients sa Daraga Albay. Kayo nasaro sa mga dapat matawan ni na magkakanigong atensyon sa lokal na gobyerno atin matabangan sinda na kumbaga paluhay-luhay makabalik sa indang normal na pagbuhay-buhay. Doon kaya nakapalaman ini sa 8-point development agenda ka na alkalde atin ngunya na bulan ka na Oktubre target ining formal na mailansar atin makapagpakondusir na ng mga patraining sa mga barangay health workers. Dangugunta Serpillo ang pahayag kan alkalde. Ayan, nung nakarang eleksyon, nung pag-ikot natin sa mga barangay, isa sa mga nakikita natin, ang daming mga instruction. Kaya, nag-isip kasi na tayo, ginawa natin program na matulungan sila at makikita na kailangan mabuhay na normal. Kaya, ang launching namin yan sa October 19, na pag-rehab ng mga stroke patients sa mga barangay. Marami tayong stroke patients. Kaya sabi ko, bigyan ito ng pansin. Sila hindi nabibigyan ng pansin. Alam mo naman pag ang stroke patients na tagal na, parang yung pag-aaruga na pamilya nawawala na. Kailangan maibalik yung kumpiyansa ng mga pasyente para mas maganda sa mahal sa pamilya. Yung sabi napahayag ka na alkalde. So sarili sa mga prioridad na kumbaga ma-realizer na kunya na bulan ini ka na Oktubre at napakatapos ka na magkakanigong training ng mga barangay health workers sila naman sabi sa Pio na kumbaga mamamahala sa pag rehabilitation session sa mga stroke patients sa Pio sa bandang mga kanya-kanyang barangay. Magayon, that's a first of its kind na nadangog ko. Managad ini mga barangay health workers, igwa dyan ni mga igwaning manpower, igwaning resources, na yaon sa na itatap lang talaga pag yun sa tamang training and matabangan ni mga nasa barangay na stroke patients sa indang
physical rehabilitation. Actually, sir, yung mga stroke patients baga, nag-asitararam talaga yan sa session, gari may tigihilot man yan eh. Mm-mm. Ay, experience namin man yan sa pamilya eh. Oo. Siyempre, nagbabayad Yan. sa professional na Okay. nag-conducer tayo na session. Oo. So sa kunyan, isi-training sa mga DSW para libre, sabi sa tiyo, Yes. and rehabilitation session, basically, ang mga stroke patients hindi sa Daraga Alba. Okay, sana may God bless that endeavor. Dakulaon na tabang yan tabi. Dakulaon yan bako sa karaw. It's a very very laudable move ni Mayor Vic Perete. Suportaran makabalik iyan. ko. Suportaran iyan managad. Papatrinayin muna sa mga barangay health workers kan tama na rehabilitasyon, physical rehabilitasyon kan mga stroke victims diyan sa indang respetibong barangay. Very good yan. Very good yan tabi. Bakong sa kung ano pa man. Magayunon iyan tabi. Mabalik sa kumpiyansa mga Serpio Oo. na pasyente. Mhm. So yan sabi ni Serpio, ang nagdag datong istorya, informasyon, haligid sa Daraga Albay, Joshua Bina, PCCP. Salamat Joshua sa dagdag na storya hali dyan sa Daraga Albay. Joshua Bino, on the spot report. Iyan, tabi that's good. The best iyan na lakdang na iimplementar kan lokal na gobyerno kan Daraga sa pangenot ni Alkalde Vic Perete. Very nice tabi, Mayor Vic. I-training iyan na barangay health workers, available ang manpower resources, i-training sa physical rehabilitation para po sa mga stroke victims diyan sa kanyang mga sadiring lugares. Takahirak talaga lalo na iparayo kimala Diyos may mga nagkaka-stroke na pareho tang tios. Mahalon baga kumpadre an kunyan padingnag ang per session kayan kung madalagang kasakon sa ina pribadong physical rehabilitation center, pribado o kung nagkapirang grupo, it entails a lot of money. Kaya ang iba na igwa pang potensyal na makarecover and maibalik sa kumpiyansa sa buhay, makakabulta so normal na hiro-hiro kan fakultad kan lawas, lalo na yung hiro-hiro, dai na sa namin nagibo dahilan sa kadaihon. Now, with this na pa-training kan mga barangay health workers na ma-rehab physically yan ang mga stroke patients sa indang mga respetibong barangay, pwede na po dyan yan sa barangay. Believe me, this is a very very nice project tabi. Sana dakulan magtabang dyan sa endeavor ni Mayor Vic Perete na yan, magtarabang sa mga licensed physical therapists, doktor na maturuan ining mga kunyan, ining mga barangay health workers kan tamang kunyan approach, kan tamang kumbaga atake kung paano ang gigibuhon, depende po sa severity as in classic kan stroke patient. Yan. So that's good. Magayunon. God bless ang araw ka na proyekto tabi. Sana po igwaning magtarabang pa dyan ng mga kunyan na organisasyones na ngaya igwang halimbawa igwaning pribadong grupo na makatabang sa mga barangay health workers na ma-equip sindakan na nagakanigong knowledge tanganing iyan maataman as in maibalik sa normal ang hiro-hiro kan mga stroke patients dakulaw ng porsentahe dakul mga stroke patients na nakaka-recover given the right physical rehabilitation. Yan tabi so that's nice, that's good. May God bless that endeavor tabi ni Mayor Vic Perete. Oras Pilipinas, halawig ang parada pa Rinald. Tayo kita mga oras storya tabi Oras Pilipinas, medyo halawig sa tuyang parada It's 9:31. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sinda, kita ako, Pico Dae minapahudyan, permi numero uno ora mismo sa gabos, asing kami permi alisto. Pag sinabi na ora ko daing iba kami naan. Sa taho ang mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkabulong nyo, asing magkasararo. Suportahan tabangan, gamayan ng lambang saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan. Gabos na Bicolano, dapat daing ururihan. Dawa labi-labi na ang pagtios. Daing kita natatakot basta sa matanos. Ang hibo mo, ang hibo ko, ang hibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bako mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Ako Bicol Party List, katabang na, kasunod pa. Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ng kasukasuan. Ito ay may antioxidant
antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artresin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Alam niyo bang bawal ang pagsiga o pagkaingin sa ilalim o malapit sa mga linya o tore ng kuryente? Maaaring maging sanhi ng pagkasira ng mga poste at pagkaantala sa daloy ng kuryente ang usok na nagmumula rito. Makipagtulungan upang mapanatiling tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente sa inyong lugar. I-report ang mga insidente ng pagkakaingin sa 0917-847-6427, 0918-847-6427 o mag-email sa tipngcp@ngcp.ph. Isang paalalang pangkaligtasan mula sa NGCP. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Naddo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Jomar Ben, On the Spot Report. Duang istorya, si Pading Jomar may kasabay si Dr. Jack Anteata, kasabay dyan sa First District. Pading Jomar, good morning. What's happening, Pade? Salamat, Pading Pio. Tama, Pading Pio. Kariba ko si Dr. Jack Ante sa mga pamusong, ano nga po yan? Doktor sa puso? Cardiologist. Yan. Pag-una ako, ang doktor sa puso, si Cupido? Si Cupido, ito so para pana. Yan, para pana ito. Ito ang salarin. Ito ang salarin. Kaya nagiri lang sa puso, minapasiring sa cardiologist, hindi ki Dr. Ante. Ang grupo kan Philippine Heart Association Pading Pio, Bicol Chapter, igwanin aktibidad digde, may katabang man sinasarong kumpanya. Ang aktibidad ninda sa Tabaco National High School, turuan ining mga aki, kan tamang paagi, kang CPR. Ako nga talaga pa rin Pio, gusto ko magiling talaga kay nita. Ako dito tao kan pag-CPR na, ini baga so pag-revive, kan mga nagparalyar na sa puso. Naggamit mismo ini kan mga first responders, dapat nararam ninda ini. Pero di estudyante ang target ninda. Kaulayon ta si Dr. Jack Ante, kung ano ang aktibidad na ini, anong scope kay ini, and iba pang mga detalye kan aktibidad sa Tabaco National High School. Dr. Jack, si Pio Fernandez Tabe, nasa ibong na linya. Hello? Yes, good morning, Sir Pio. Yes, Doc Jack, good morning. Si Pio Tabi, good morning. Doc Jack, natata ang kwanta, ang focus tangon yan, matrain sa CPR ining mga estudyante Tabi. Go ahead po. Okay, so ito po actually programa ni kan Belken sa GIP CPR with collaborations of course with the Philippine Heart Association Bicol Chapter. Ang purpose kay ini, kung marurumduman mo, Sir Pio, si Congressman Yeng Giao, kung narumduman, 2016, nagibo siya kan Samboy Lim Law. Siyempre kilala mo si Samboy Lim. The famous PBA. Yes, taga San Miguel Birman. Yes. Kasi kang 2014, habang igwas yung laki exhibition yung mga legends, o sila Alvin Patrimonio, Nelson Asantono. Habang nag-stretch siya, nag-cardiac arrest si Samboy Lim. Si Samboy, Yes. Kang dinarana sa hospital, so mga PBA players, kang hinapot, kaya sinatataw mag-CPR. Basta pig chest compression lang ninda. So ngunyan, dahil si Yeng Giao baga dating PBA coach, naging congressman, gumunibo siyang Samboy Lim Law. Lang minsan, although magayon baga mga lista, minsan dahil na papatupad Actually, inaapon na Samboy Lim Law, Republic Act number 10871. Yes. Officially known as the Basic Life Support Training in Schools. Enacted on July 17, 2016. Yun. At 2016 pa, 9 years ago. Nakalagay dito, it mandates that all public and private high schools teach basic life support training, particularly CPR or cardiopulmonary resuscitation, to their students. Yan, igwapalan ka na. The law was named in honor of PBA legend Samboy Lim. Katong PBA legend Samboy Lim. Yes. So Skywalker. Yan. Yes. May dalit Samboy Lim pala doon. May dalit Samboy Lim. So yun na nga ini, ang purpose kay ini, the law aims to equip high school graduates with the necessary knowledge and skills to respond to life-threatening emergencies. Now, Bako lang emergency. Bako lang yan na natumba ngayon na hinad-attack. So nalunod. Diba? Mahilig kita mga nag-excursion o mga high school yan. So,
at least may tatao lamang mag-respond para makasave kita ki life. Yun ang Okay. purpose mo po kung Oho. nasa kami yaong digdi. Opo. In simple terms, pasabuton ta sa mga parantabay-tabi, Doc Jack, ano po, when to apply cardio, yung CPR, ano nga so meaning CPR? Cardiopulmonary resuscitation. Yan. Nuarin mo ang dapat gamiton, tabi. Pag may nag-cardiac arrest po, Oo. ibig sabihin, halimbawa, may nahiling ka pong tao na tatumba, siyempre i-check mo muna kung may pulso. Kasi ang ibang natutumba, baka ordinary lang na hinimatay. May pulso yan. Bawan kita mag-CPR. Oho. Kapag naman nagmatay yan, suntukong kita, tanakulugan sudaghan. Bongagong ka ka. Yes, sikada ka. Pangahon ka ka. Ibabang siya. Pero ibabang po talaga, so nawaraan ki pulso. Yan. Yan, pag nawaraan ki pulso, kay puanan, nabuhayon ta sa puso na magtibok giraray. Yan. Importante. Magpapatibok tayo yan by doing chest compression. Yun ang piga po na CPR. Oho. Pero dapat tama ang proseso kapag CPR mo, bako sa nang tutubtubon mo sa daghan. Dadabal-balon mo. Yes. dapat at least 100 times ka ma-compress kan daghan Oho. every minute. Oh. Okay. Di, naihapot ko, tatibaan nga ni talaga tamili may natumba, automatic CPR, di pwede. Determinaran mo na Tapos pag may, pag may nalamos, CPR tulos, di pwede. Ano? Kung may pulso. Kung may pulso. Yan. Ang manas nalamos baga, ang inot na problema sa enda. So, di magpaghangos. Yan. Dapat iluwas mo sa tubig. Dapat nga ni mouth to mouth. Although ngunyan bagang panahon na nagka-COVID, di minapig advocate ang mouth to mouth. Pero kung exception siguro sa nalamos, ang inot na nangyayari sa nalamos, di nakakahangos sa panok itubig sulang. Yes, okay. So tubig, i-mouth to mouth, pero ang iba baga kadaklan kasi, nakukuha, medyo dahil nakipulso, diretso ka na CPR. Iyo tabi. Now, sagkod na rin mo kukundo si Ron gibon ang CPR sa sarong arog ka na pasyente. Ay, hanggang mag-abot ang mga nakakain na so mga albawa may ambulansya or kung 911 mag-abot dapat tuloy-tuloy iyan until makamati ka may pulso ang pasyente. Oho. Di ipaliwanag tabi Sir Doc Jack ano papaano ang sistema kan CPR. Medyo madipicil sa radyo ano. Sa radyo pero ang mangyayari po yan ang siyempre pag may natumba o nawarang malay, i-check mo ang pulso, i-check mo ang paghangos. Pero especially kung walang pulso, automatic yan. So sa imong palad. Igikagag mo din sa chest center kang chest. Tandaghan mo. Tapos dapat naka-straight ang sa imong siko, then nakabaluktot para may persa. Hali ang persa mo, hali sa abaga. Sa abaga, pababa. Yan. And then dapat ang nabababa mo so sa yang daghan ng mga 1 to 1.5 inches. Otherwise, kung naduduunan mo. Kung medyo pa-sexy ang mo, di dahil man nagtitibok sa puso kung pa-sexy ang chest compression. Ikaw talaga dapat na sistema na tama. Ano ang sistema? Duro-diretsuan for 1 minute? Oo po. Dapat at least maka 10 100 chest compression per minute. 100 pumps yan. Per minute minimum. Kung medyo pagal na pasalid na tulos, kan madoon naman. Pwede man. Pero dapat tatao nga ni. Paano kung isunod na hibo dahil man tatao, pwede mabari ang ribs mo. Uy, sugusok. Yes. Imbis na mabuhay mo, nagkakibo ka pa danyo sa tao, sa pasyente. Kaya dapat tatao talaga. O di, Igwa kami may cadence yan na iba-ibang ngunyan ang kaitong nakaaging mga taon, ang pigagamit mo yung kanta, so staying alive. Yan. Yun, staying alive. Sabay-sabay sa tempo kan staying alive. Makakakibuga ki 100 beats, 100 compression per minute. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, staying alive. 9, staying alive. Staying alive. 2, Staying alive. Sige, doon. Yan. Ano ang doon? Luway sa na, pero doon, Dok. Dapat. Tama, Sir Pio. Tama. Ikaw,
Di sige tabi, Dok, kumusta man ang response kan mga estudyante? Madaling turuan tabi, Dok? Dahil pa po, mapumpa pa sana kami. Dapat 9 o'clock. Pero nag-register pa lang. Ang sa muyang plano, maka-train si mga 500 na estudyante. And then specific lang tabi, Sir Pio, so senior high na grade 12. Senior high. Grade 12. Kasi sindihan mas medyo mature na. Kung sa mga araw ka ng mga emergency, sindihan mas madali na kaysa kang aki-aki pa. Dahil mapanik. Igwa na ning kunyan. Yes. Discernment, Medyo. Oo. Yes, igwa po. Oo. Doc Jack, salamat. Dahil na kayo maistorbong gulpi tabi. Doc Jack, salamat po. Salamat din, Sir Pio, ang time na napag-interview sa kuya. Maraming salamat. Maray na aldaw, Bicol noon. Opo. Sige po. Okay, thank you very much, Dr. Jack. Nadanog mo ito pa ding Pio. Ang ECCPR, pagdaing pulso. Iyo. Paano kung may pulso Iba na naman. magayuno na daraga? Demonyo ka. Ano ang gigibuhon mo kaya? Demontres Sabi ka. ni Doc, Lumayas ka. Nagod ko na ikot si Doc. Mouth-to-mouth resuscitation na tanada. Dahil na pag CPR. Demontres ka. Lumayas ka. Demontres ka. Yan pa din mga informasyon. Jomar Bien, DCG. Thank you so much, Pading Jomar. Alay dyan sa First District. Anong advice mo, Pading Chief Jimmy, na kung medyo alanganin na, pwede pa ipasok si Pading Jimmy. Pasok natin. Agad-agad. Chief Jimmy, kumpadre, good morning. Dahil na hihiling ni Kapitan Reno Olaguer kan Barangay Morera Ginubatan ang seryosong trabaho sa proyektong widening kan Tinampo Pasakat Morera Pondig di sa Mayampangan kan Bio Ginubatan Campus Pasakat Tabi Pade. Basado sa Kapitan Lulubog Lilitaw ang mga trabahador kadiit pa sa background check kan punong barangay an informasyon niya taga Manila o taga ibang mga lugar ang kontraktor alam niya subcontract ini 2024 pa dapat ini trinabaho 2025 na tagkod ngo niyan uyan trabaho surusin silyo tabi bare makakunyan man talaga na makaturot ka na makapurpastigyo na. Yo, kung sa pangani ni pig para pulpog baga sa radyo. Dahil basta na pupunan bagay ni. Mapo yung napunan naman. Yan. Ang trabaho sa panggobyerno. Sa daing timetable kuno rin ini matatapos, mantang posible may sarahutan na naman ini na puro pundo ang trabaho dahil lang sa ginubatan sa informasyon ni Kapitan garigabos na quarry operation pundo gabos sa bilog nalbay pa di tinondo na lugod gabos na right province wide gabos na silado ng gabos na quarry igwa man kaya ng latada do 18 garaw day gabos na igwa na bagong orden ekutibo ang gobernador ngunyan problema si Kapitan nagpapahanap kay mababakal kay aggregate na may trabaho man nga ako. Dolar na yan. Makabakal man nga ako kani alangkaw na ang presyo. Dolar na tagabos na pinundo so kware. Paano kaan? Asaro pang problema kumpadre, DPWH local siper ang imot. Siper. Dahil na. Dahil man pwede duman mag-interview magapunta. Centralized na. Siper na ang imot digdi sa baba. Puro na sa Manila. Anyway, so ilan tabi pa rin ang mga update. Medyo ko lang kita oras. Pero may informasyon sa tuyo na nagburong karas na sa mga fire truck duman sa may kawa-kawa. I-trace niya to baka kung saan aday man. Baka may nangyaring kasulo na surunodan da sa fire truck naguwang-wang ngunyan pa sa naman. Out naman ako abangan ng mga development. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much kumpadreng Jimmy. Abangan po ang developing story. Sabi nagresponde sa mga fire trucks duman sa kawa-kawa kan Ligaw City. Salamat kan sa ido pagantabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Hanggang 10 lang po kita ngunyan para mentras na Biyernes. Thank you and viva Señor Santo Cristo.